Hola, ¿cómo están? Yo soy Elías y este es un nuevo video. Antes de comenzar con el video, quiero decirles que activen la campanita que está al lado de suscribirse y también los invito a suscribirse. Sí. Vamos con el video. Hola. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Ya tienes rato esperándome? Yo estoy esperando. ¿No? No. ¿A quién ibas a ver o qué? A ver, espérame tantito, ¿Mande? ¿O a quién estás? Ah, ¿estás hablando por teléfono? Sí. Yo pensé que... Creyó que estaba hablando con usted. Perdón. Perdón. Hola. ¿Cómo está? Bien. ¿Qué haces? Ya tengo el pedido, Sí, el pedido. Ah, perdón, sé que estabas hablando acá, dije, hable este Perdón. Hola. ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Bien, gracias. ¿Qué haces? Aquí esperando a una amiga. Oye, ¿sabes dónde está la escuela de música? A ver, perdón, ¿Mande? ¿Pensaste que estaba hablando contigo? Perdón. Hola. ¿Cómo está? ¿Qué haces? Aquí viendo la gente nada más. Ah, qué bueno. Necesito que me ayude algo. Es que la otra vez fui a una fiesta y me gustó una chava, pero no sé cómo decirle. Tengo su número y todo. No te entiendo cómo todo eso. Sí, es que mira, la otra vez fui a una fiesta, pero me gustó una chava y no supe cómo hablarle, pero me dieron su número y no sé cómo decirle que me gusta. Ah, pues dile que me invitas al cine, que quieres invitar a alguna parte, sí. ¿Te gusta? Dile, no sabes qué me gusta, si te quiero invitar a algún lado a salir o no sé, a lo que le guste, que le guste. Pero así nada más se lo digo. No, pues así dile, ¿sabes qué? Quiero que salgas conmigo al cine, como te invito a... A ver, espérame tantito. ¿Me mande? Dile que la quieres invitar al cine o a alguna parte o así donde le guste o al parque o a... Ah, creyó que estoy hablando por manos libres. No. Perdón. Sí, es que me interrumpieron, pensaron que estaba hablando con él. Sí. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Oye, es que te tengo que decir algo. La otra vez te vi y me gustaste mucho. ¿Quién eres? Y no sé cómo, no sabía cómo decírtelo. ¿Quién eres? Perdóname tantito, ¿Mande? ¿Qué pasó? Nada. Ah, ok. Me estaba hablando. Pensé que me estabas hablando a mí. Ah, perdón. No, es que me interrumpieron tantito. Sí. Hola. ¿Cómo está? ¿Qué haces? Nada, ¿qué fue? Necesito que me ayudes a algo. Es que me gusta una chava y no sé cómo decirle que me gusta. Y usted, como ya tiene experiencia, quería saber si me podría decir. ¿Cómo? Sí, es que la otra vez la conocí y no sabía, pues no supe cómo hablarle, pero me gustó. ¿Tú qué opinas que haga?
¿Qué te diré yo? Que yo no sé nada de A ver, perdóname, tatito. ¿Mande? eso. Yo no sé nada yo de todo eso. Ah, perdón, es que estoy hablando por manos libres. Sí, es que pensaron que estaba hablando con alguien. Sí. No se crea, es una broma. Ahí está la cámara. Sí, me lo imaginaba. Por eso estaba viendo a ver dónde está. No importa que salga en YouTube. Es una broma con cámara oculta. Acá está la cámara. ¿No le importa que salga el video en YouTube? No. Bueno, gracias. Buen día. Es una broma, ahí está la cámara. Eso es una broma para cámara oculta. No importa que salga el video en YouTube. Está bien. Lo sospeché. Lo sospechaste. Ah. Entonces no importa. No. Es una broma para cámara. Allá anda allá anda la cámara. Es una broma con cámara oculta. Acá está la cámara. Acá está el de rojo. Bueno, eso ha sido todo por el video de hoy. Espero les haya gustado el video. Le den like, se suscriban y lo compartan con sus amigos. Y los saludos son para Jacqueline Hernández, @Morris_40, Arturo de Yen, Pao GM, Ingrid Tello, Ángel Valdés, Ana Gina, Ale Castillo, Mari Torres, Andrea Quintana, Erika Mendoza, Vanessa Calderón, Julieta Galilea Tobar, Paola Ojeda, Taylor Valencia Rodríguez, Ale Rodríguez, Nayeli Ruiz, Torres Ríos Carolina, Lupita García, Ángel Álvarez, Naomi Sánchez, Junuen Arellano, Stephanie Mendoza, Geraldine Torres, Alexandra Marlín, Monse Morales, Naomi Avilés, Eduardo Mendoza, Esmeralda Martínez, Alonso Martínez, Berenice Sánchez, Miriam López, Yulisa Naranjo, Ángel Hernández, Atsiri LS, Naomi Condado, Julián Álvarez, Montse Pineda, Emilio Elian Tungui, Cele Ponce de León Vázquez, Nini Condado Ramos, Lisbeth Bucio, Esmeralda Magaña, Dania Espinosa, Enrique Villa Estrada Ringrove, Nadia Ramírez, Adriana Díaz, Brian Villagómez Condado, Alejandra Frutis, Montserrat López, Paulina Vázquez, Montserrat Benítez, Nayeli Zamora, Ulises Tejada, Alexis Josu Rodríguez, Jacqueline Espinosa, Brenda Ramírez, Bearla Villegas, Diana Cisneros, Janet de Equigua, Jesús Ramírez, Laura Cázares, Esmeralda Mendoza, Kevin Doblas. Bueno, y esos han sido todos los saludos de este video y los comentarios del video anterior son estos.